Es tiempo de arreglar nuestra Emily, así que acompáñenme a peinar esta muñeca. Lo primero que vamos a hacer es lavar su pelo. Lo dejamos todo lacio y luego le hacemos unos rolitos con unos sorbetos o straw y así quedó nuestra Emily bella y preciosa. Espero les haya gustado el video de hoy y no olviden suscribirse y activar la campanita para que no te pierdas ninguno de nuestros próximos videos.